Niklaus, Niklaus, tak na mnie wołają. Najbardziej plują ci, co się gówno znają. Chciałem, żeby się to zaczęło jakoś inaczej niż zwykle, jakoś tak bardziej z życiem, a wyszło per saldo de facto, tak właśnie. Witam was serdecznie. Zimno mi. W tym momencie telefon pokazuje mi 3 stopnie w Bytomiu na Górnym Śląsku. Także zimno jest jak pieron, ale do rzeczy, moi państwo, o czym wam tu chciałem powiedzieć. PGA 2015, Poznań Game Arena. Jak można się domyślić, trwa to od, tutaj mam otwartą stronę tak sprytnie, żebym coś nie podupczył, 16-18 października. 16-18 października, czyli teraz po zamieszczeniu tego materiału na YouTube'a, jest to najbliższy piątek, sobota i niedziela. I czy ja tam będę? Oczywiście, że nie mógłbym przegapić tej okazji. Bardzo lubię te wszystkie takie imprezy związane z grami, ale wiadomo, że PGA to nie tylko gry, to też cosplaye, to jakieś panele, spotkania z twórcami książek, gry planszowe, targi tam też są bodaj, będą jednocześnie targi hobby, które ostatnio, jak pamiętacie, odsyłam was tu do mojego filmu z ostatniego PGA rok temu, bardzo mi i Dawidowi przypadły do gustu, także co tu dużo mówić, będę tam, jedziemy tam, jadę tradycyjnie z kamratem Dawidem, z Bąkolem, prawdopodobnie też tam z nami będzie się kulał Seto Kami, słynny Gorol z Sosnowca. Także będzie fajnie. Na pewno będziemy tak, mówiąc za siebie, na pewno będę w piątek, czyli 16 od początku do końca cały dzień. I na pewno będę w sobotę jakoś do popołudnia wieczora i ja wtedy wracam do domu. A Dawid jeszcze możliwe, że będzie w niedzielę. No ale to już tam, on też będzie robił materiał, także śledźcie tam kanał też Bąkola, to tam to będziecie na bieżąco informowani. No i co tutaj można jeszcze powiedzieć? Jeżeli ktoś by tam też z was jechał, to dajcie znać w komentarzach. Oczywiście, jeżeli by ktoś chciał się spotkać. I tutaj to jest ta szansa, która nieczęsto się zdarza, bo te imprezy jednak nie mają jakoś tak często miejsca. Jeżeli ktoś by nas tam gdzieś albo mnie przyuważył, chciał coś zagadać, uścisnąć rękę, może jakieś sweet focie sobie walnąć, to jak najbardziej, to proszę bardzo, żeby nie było czegoś takiego zaś, co się często zdarza, że my potem czytamy gdzieś na Facebooku na przykład widziałem cię, ale wstydziłem się podejść. Nie wstydźcie się, z czego się wstydzicie. Jak ktoś mnie pozna, albo myśli, że to ja, to podejść zapytać, Niklaus, czy to ty? Popuść, czy to ty? A ja powiem, tak, to ja, no i pogadamy, wymienimy, prawda, poglądy na tematy byle niepolityczne. No i będzie fajnie. Na pewno będzie taki luźniejszy moment, gdzie tam już sobie ponagrywamy i mam teraz telefonik z zaawansowanymi opcjami, znaczy mogę wejść na Facebooka normalnie, także pewnie gdzieś tam sobie przysiądziemy i stryknie się fotę i zamieszczę na Facebooku, że na przykład o tej i o tej godzinie będziemy w tym i tym miejscu na hali i tam będzie można, tak bardziej zorganizowanie, jakoś się spotkać, pogadać, nie wiem, stryknąć sobie jakieś zdjęcia, czy ktoś tam będzie chciał, żeby mu cyca podpisać tam, to wiecie. To można generalnie. No to tak, to najważniejsze rzeczy mam nadzieję powiedziałem. Oczywiście tam o całym PGA info, jeżeli ktoś jeszcze nie jest jakoś doinformowany, to rzucam wam w opisie pod filmem link do oficjalnej strony Międzynarodowych Targów Poznańskich i właśnie wydarzenia, jakim jest PGA. I jeszcze chciałem wykorzystać okazję i o 2 rzeczach powiedzieć, mianowicie koszulki. Tutaj w tym momencie wklejam wam to jest wzór koszulki, nad którym ja teraz pracuję, po niemiecki zwierz, to jest, dostałem pozwolenie na przerobienie pracy zwycięzcy konkursu słuchawek, tych tam, no wiecie, był konkurs słuchawek i wygrała to taka praca i twórca mi pozwolił przerobić to na koszulkę, ja stwierdziłem, że to się idealnie nadaje na koszulkę i robię z tego koszulkę i cóż, i ponownie do tych koszulek wam tutaj pojawia się teraz link do mojego sklepu z koszulkami, tam ten nowy wzór niedługo będzie, polecam. Zachęcam kupić, będę mógł was łatwiej wypatrzeć na PGA. Ja też pewnie będę miał moją koszulkę z mordą, prawda, kanałową, Freaky Gamers, flama z werku, pysk oświetlony. W ogóle jeszcze wam sprzedam taką małą historię. Zastanawialiście może kiedyś w ogóle co ten ryj, że te pyrlik przecinak, co ten ryj taki, no to wiecie, że ryj Freaky Gamers to, no on ewoluował, miał już dużo wersji bardzo. W końcu doszedł do tej wersji takiej, która jest teraz, tej takiej kanciastej, powiedzmy, kubistycznej. I czemu to jest tak, że on taki pomarańczowy i ten, jak jest intro, to widzicie, że on tam tak i
Ja to nazywam flama z werku. Flama z werku, czyli no, płomień z fabryki, nie? I to jest tak, że to w ogóle to, co jest w intrze, ta budowla, to nie jest meczet, jak niektórzy mówią, tylko to jest moja trochę przerobiona wersja elektrociepłowni Sząbierki, która znajduje się w Sząbierkach w Bytomiu. No i on tak się podkulowywuje pod tą elektrownię i flama z werku i ta flama go tak oświetla, że ten płomień mu tak pada na twarz i to jest takie odwołanie do tego, że kiedyś, dawno temu, jeszcze przed wojną, za Niemca, jak te wszystkie zakłady tutaj pracowały, kopalnie, huty, wiadomo, stalownie i tak dalej, to można było szczególnie w nocy nad miastami zobaczyć takie łuny. Wiecie, że tam były światła, się paliły, jakiś ogień szedł i było często widać takie czerwone, wręcz ogniste łuny, które się nad miastami rozpościerały i które naprawdę z daleka było widać i to jest takie moje... Taka w tym jest historia, także to intro nie jest przypadkowe i ten awatar, ta buźka też nie jest przypadkowa. W tym jest tutaj zawoalowana, zakryta historia. Także z tym motywem też jest koszulka. Także do koszulek Was zachęcam. Tam pod spodem w opisie też macie link oczywiście. Co tam? No, Facebooki i tak dalej. Jak ktoś jeszcze nie polubia, to tam wszystko będzie, gdzie będziemy na PGA i tam o live'ach informuję i tak dalej. I tu jest trzecia rzecz właśnie. Dzisiaj, czyli 13 października o godzinie mniej więcej, kurde, ciężko powiedzieć jeszcze której, powiedzmy, że mniej więcej w 3:30, tak bezpieczna godzina, będę grał dodatek do Wiedźmina. Będę grał dodatek do Wiedźmina, który nazywa się... Serce z kamienia. Mam dodatek Serce z kamienia i będziemy go na żywo ogrywać na Hitboxie. On też prawdopodobnie pojawi się na YouTubie, ale gorąco Was zapraszam do Hitboxa, bo teraz wiecie, ja jako pracujący, bezrobotny live'uję często po 10 godzin dziennie, także macie do Hitboxa, a tu Wam wkleję też, ale na dole też macie odnośnik do Hitboxa i tam sobie będziemy to Serce z kamienia ogrywać, będziemy sobie gadać, żartować, prawda, płakać, cieszyć się, a może nawet śpiewać. Także no, myślę, że wszystkie info Wam przekazałem najważniejsze. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie PGA, odnośnie, nie wiem, YouTube'ów, żebym Wam przewidział przyszłość, na przykład numery w Totka czy coś, walcie, ja postaram się na wszystkie Wasze pytania odpowiedzieć. Dziękuję Wam za uwagę. Dajcie kciuka do wierchu, subskrypcję, donację, obejrzyjcie, napiszcie komentarz, przelejcie hajs na konto, kupcie koszulkę, wejdźcie na G2, kliknijcie suba, followa na Hitboxie. Money. Dobra, bez żartów. Ja się z Wami żegnam, żeby nie przedłużać. Widzimy się, mam nadzieję, osobiście z wieloma z Was na PGA. Widzimy się mniej osobiście na YouTubach i widzimy się trochę bardziej osobiście na Hitboxach. Także szczałka, yo, elo, 320 West Coast.